Tere, mina olen Margus Vaher ja vastan täna siin rubriigis Ilukuru Facebooki küsimustele. No üks kõige värvikam tuleb mulle meelde, kui ma andsin Oti Jukuk koos kunagi kontserti Vanemuise kontserdimajas, minu meelest oli mingi Maxi tribüüt. Ja siis pärast kontserti läksime alla foeesse, et mõnele plaadile autogramm panna. Ja põhimõtteliselt siis samal ajal, kui ma autogrammi kirjutasin, märkasin silmanurgast nõnda sammus mu poole sellisel pikal, sihvakal sammul üks keskealne veetlev daam ja suudles mind sõnaga lausumata otse suule. Kogusin ennast kõik need 2 sekundit ja küsisin, et millega ma säärase komplimendi olen ära teeninud. Siis ta vastas mulle nii armsalt, et ta ei suutnud kuidagi vastu panna, et ma meenutavad talle tema lapsepõlve salaarmastust Tarmo Urbi. Hetk, kus ma olen kõige rohkem märevel olnud, oli tookord, kui ma olin 15-aastane, jäin oma tüdruksõbra juurde esimest korda ööseks, kuigi ma ei tohtinud. Ja siis hommikul tahtis ta ema tulla sinna tuppa triikrauaga oma särki triikima. Siis ma läksin sinna kohalikku kappi, millele hästi väike vahe selline. Siis ma nägin, kuidas ta ema jalad tulid sisse, läksid triik laua juurde, siis pöörsid ümber, tegid minu kapi ukse lahti ja ma ütlesin tere hommikust. Ma arvan, et mu enda kirjutatutest on mulle väga hingelähedane näiteks Bulletproof, mis räägib mu kunagisest lahkuminekust ja samas samamoodi Puudutus, mis oli selline pühenduse lugu, et lasta oma armastusel minna siis. Just. Ma arvan, et naistes ma hindan enim sellist soojust, loovust, iseendaga kontaktis olemist, et kui naine on iseendaga kontaktis, siis ta tahes tahtmata on kuidagi selline nagu lill haasab ja lõitseb ja siis ta kiirgab maailma ilu ja tõstab selle vibratsiooni. Kas ma abieluksin Liinaga? Aga miks on nii kuidagi, et sa tahad nagu raamatus selle sissejuhatuse eelsõna sisu vahele jätta ja minna kohe selle nagu viimase osa juurde, ehk siis naudime ikka protsessi, mitte nagu ainult seda eesmärki, on ju? Ma arvan, mul on neid lemmikkohti nii palju, sest oma 8 aasta jooksul, kus ma olen, ma arvan, kontserte andnud, on neid nii palju, aga üks esimene, mis meenub, on selline maaliline, on kindlasti Raba. Ma arvan, et üks esimesi lemmiklaule olid mul kõik Roxetti laulud, siis Chris Isaaci Wicked Game ja kuna ma käisin aeg-ajalt Tallinnas oma venal külas, ta kuulas kogu aeg vendasid, urbisid ja siis Imeline laas. Minu esimene suudlus nägi välja selline, et kui ma lõpuks julgesin seda tüdrukut suudelda tema toas, siis ma ei julgenud lõpetada ja tema ei julgenud ka, nii et meie esimene suudlus kestis, ma arvan, 31 minutit ja 26 sekundit. Ma arvan, et Kadri oli selles mõttes selline inimene, kes õpetas kõige rohkem oma eeskujuga, et ma arvan, et see, mis meid ühendas, oligi see, et me mõlemad elame nagu ereda leegiga, teeme seda, mida me armastame ja läbime nende inimestega, kes on inspireerivad ja ägedad meile ja overall oleme kohal. Muidugi julgen. See oli mu kunagisele klassi ajal, kujutage ette 10. klass on ja või midagi umbes nii. Lähen pärast kooli sellisel ilusal suvepäeval või maikuu päeval, kui natuke on veel kooli ka, lähen oma klassi kõige ilusama tüdruku ukse taha korterisse ja ütlen talle, et tere Kaie, kuule, et ma pean sulle midagi ütlema, aga võib-olla sa ei taha, et su vanemad kuuleksid, äkki tuled õue. Siis ta tuli õue mõne minuti pärast ja eks ta kartis, et ma hakkan talle tundeid avaldama ja ma jätsingi tegelikult väga sellise mulje, kuni ma siis läksin hästi temale lähedale, nii et arvas, et ma hakkan teda suudlema, siis tuli mu sõber selja tagant ja valasta külma veeämbriga üle. Kõige ekstreemsem asi, mida ma siiani teinud olen. Aga vaatame seda 10 minuti pärast uuesti. Varem või hiljem ilmsiks saab see, mis veel praegu veidus meil sees. Sa oled taevas ja ma olen maa. Kohtume päikeseloojalgul, ulata käed ja saamegi teada, mis me silmades peidus on koidikul. Holy crap, alguses lähed sinna üles ja arvad, et oled ilgelt täkku täis ja võtad selle Supermani hüppe, mis peaks siin nagu karmim olema, jõuad lõpuks sinna üles mingi 30 meetri kõrgusele, kus tundub nagu sa hüppeksid 8 korruselise maja korruselt, ülemiselt korruselt alla ja siis lihtsalt sa ei tohi mõelda. Sa pead mõtlema,
shit, Algo, lihtsalt lähed, jube raske on, jube hea adreka lõi üles, nagu praegu on, nagu oleks saunas käinud, et kogu see adrekas, mis kehas vabanes, nagu ma võin rahus kinno minna. Tarzanit vaatama raisk. Ja küsimuste mängu võitja on Liina ja seda originaalse küsimuse eest. Varem või hiljem ilmsiks saab see, mis veel praegu